Veni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Tou etidyan lekol primer La Rosière e osi etidyan Belonie segonder ki pe al lekol kot batiman NISTI Bel Ombre pou aprezan antre lekol en semenn apre larantre Lendi. Travayer sorti dan diferan minister e lazans gouvernman e osi sosyete sivil pe ogmant zot konesans lo fason pour ramas lenformasyon lo koleksyon salte plastik dan lanmer. Lenstiti pour Teknolozi pe fer demars pour ganny dimoun kalifye ki enstal sistenm fotovoltaik dan pei. Nou pas lo bann detay. Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen dakor pour anvoy larantre lekol pour tou etidyan lekol primer La Rosière, osi byen ki bann etidyan segonder Belonie ki pe al bouz NISTI Bel Ombre par en semenn. E sa ti anonse okour miting ki'n fer avek bann paran sa bann etidyan lekol Belonie kot lasal konferans STC apremidi. E bann paran in eksprim bokou konsern, sirtou an sa ki konsern sekirite zot zanfan ki pou bezwen deplase byen bomaten pour pran bis pour al kot NISTI. E reprezantan SPTC kot sa miting in dir ki zot pou al revwar ler pour ramas bann etidyan ki pou al Bel Ombre. E sa i en reportaz ki nou pou repas lo la pli tar dan bilten. Konsey Minis prezidan par Vis Prezidan Vincent Meriton yer in aprouv detay paspor elektronik e bann karakteristik prensipal sa pti liv oubyen booklet i enkli langaz ki pou servi dan paspor, lakantite paz ki i annan e pou anmennen bann siny sekirite e design. Konsey Minis in osi ganny detay lo en kalandriye ki sa nouvo paspor elektronik pou ganny devlope dan en fason ki i a pare ver lafen 2020. Konsey Minis in osi aprouv propozisyon pour NIHSS pour fer formasyon nursing avek travay sosyal lo nivo liniversite. Sa pou fer an kolaborasyon avek Liniversite Chamberlain, Lanmerik. Bann manm Konsey Minis in osi ganny detay lo aksyon ki'n pran ziska prezan pour dezyenm round negosyasyon lo en lakor lapes avek Linyon Eropeen. I neseser ki Sesel i standardiz fason pour ramas lenformasyon lo bann diferan salte plastik ki al dan lanmer. E se reprezantan sorti kot progranm lanvironnman Nasyon Ini, UNEP, ki'n dir sa, e in dir ki sa i ava permet lotorite fer bann polisi ki a pli byen protez lanvironnman maritim. Travayer sorti diferan minister e lazans gouvernman e osi sosyete sivil in swiv en formasyon, e sa formasyon zisteman i lo bann meyer teknik pour kapab kolekte sa kalite lenformasyon. I fer apepre 2 an depi ki Sesel in met restriksyon lo lenportasyon sak plastik e serten prodwi plastik parey bwat takeaway, kwiyer e fourset plastik. En restriksyon ki Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima ti vwar li neseser pour kapab protez lanvironnman isi, vi ki letid ti'n montre ki 33% salte ki ganny trouve dan landrwa kot i zet salte i plastik. Sa i san kont bann gran kantite ki al fini kont dan lanmer, kot in menm annan bokou rapor kot bout plastik in ganny trouve dan vant bann lespes maritim e zwazo. Se sa bann salte plastik ki dan lanmer ki pli gran konsern, sirtou letan i ganny kase an pti bout ki nou apel microplastic, ki son groser i apepre 5 milimet, vi ki i pli difisil pour swiv kote i sorti, kote i ale, ki kantite i annan, e menm ki kalite salte plastik i ete. La, Progranm Lanvironnman Nasyon Ini, UNEP, in fer formasyon pour bann travayer sorti dan diferan minister e lazans gouvernman e sosyete sivil lo meyer fason pour ranmas lenformasyon lo koleksyon sa bann salte plastik. Dainise Kat, en ranger kot Lotorite Park Nasyonal, e Julio Moustache, ki asistan zofisye standar e kalite kot Departman Lanvironnman, i de parmi bann partisipan sa formasyon. Sa training pour ede pour mon kapab fer training of trainers. Nou'n konnen lo ki bann baseline nou pou anmas data parey inland, rivers, apre coastal, akoz letan nou pe gete, an se moman isi nou pe anmas lenformasyon zis lo coastal. I annan sa lespri ki dimoun i annan ki laplipar bann salte i sorti from deor. Me nou pe war osi, i annan bokou ki pe sorti from nou menm. Nou pe zet obor larivyer e i find its way dan nou losean e i tourn lo nou lans. So, sa i montre nou ki pour dir nou menm nou annan en gran lefe lo kwa ki nou pe war lo nou bann lans. Direkter Zestyon Salte e Standar kot Minister Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Frederick Kinloch, in dir ki sa formasyon in ganny fer an kolaborasyon avek UNEP e en lorganizasyon baze Lostrali ki fer letid lo salte dan lanmer e mikroplastik. Oparavan, nou ti annan en pe data lo bann clean-up ki nou ti fer. Par egzanp, ler ou fer, par egzanp, ler i annan clean-up the world, nou war kalite salte ki dimoun pe zete ater. Nou baz nou bann lezislasyon, policy according to sa bann clean-up. Par egzanp, nou bann NGO ki fer bann cleaning, zot kategoriz zot salte, zot peze, zot dir nou ki kalite salte ki annan, ki zot anmase. Sef statistisyen kot UNEP ki pe kordin sa bann aktivite, Gillian Campbell, i dir ki Sesel, konman en pti leta zil ki antoure avek lanmer, i kapab aprann bokou lo koleksyon lenformasyon ki an se moman i manke. There's a lot of great initiatives here and a lot of interest in collecting data. The data is still weak. We don't really have a good idea of the total quantity of plastics. It's hard to estimate for the Seychelles. I think the Seychelles is certainly doing a lot, but it's a new area and there's not data anywhere that really gives us the full picture. So I think that Australia has one of the best practices. Both Australia and New Zealand have a long history in collecting this sort of information, also because even though Australia is a big country, it's still an island and everyone is living on the coast. And so they have been collecting this sort of information for quite some time and have a very well established data collection process. And so this is the reason why the trainers that we brought to do the data collection here happen to be from that research institution there. Avek lenformasyon ki konplet e konsistan, lotorite i a kapab pli byen zer lanmer Sesel e vin avek polisi ki efektiv, ki enkli sanz fason ki plastik i ganny servi e ankouraz plis resiklaz. Minister Ledikasyon avek Devlopman Resours Imen in dakor pour anvoy larantre lekol pour tou etidyan lekol primer La Rosière, osi byen ki etidyan segonder Belonie ki pe bouz NISTI Bel Ombre pour en semenn. Sa ti anonse okour miting ki'n fer avek bann paran etidyan lekol Belonie kot lasal konferans STC apremidi. E bann paran in eksprim bokou konsern, sirtou an sa ki konsern sekirite zot zanfan ki pou bezwen deplase byen granmaten pour pran bis pour al kot NISTI. E reprezantan SPTC kot sa miting in dir ki zot pe al revwar ler pour ranmas bann etidyan ki pou al Bel Ombre. Sa miting avek bann paran ki annan etidyan dan laklas S1, S4 e S5 lekol Belonie Segonder, bann etidyan ki ti sipoze bouz kot NISTI Bel Ombre, i dezyenm ki Minister Ledikasyon i fer avek zot dan lespas en mwan. La zot ti ganny anonse bann ler ki bis SPTC ti sipoze anmas sa bann etidyan dan diferan landrwa dan bomaten. E sa ti depi 6 er bomaten, ki fer ki serten zanfan ti pou bezwen kit zot lakour byen granmaten. En size ki ti lev bokou kontansyon e fristrasyon dan lasal, sirtou an sa ki konsern sekirite sa bann etidyan. Mon annan zanfan S1, mon annan zanfan La Rosière primer. Ki mannyer mwan konman en paran tousel mon pou fer tousala? Mon pou kapab debout ek mon zanfan bor semen. En pas ti ava ed nou. Pa garanti ki nou kapab fer gran sanzman lo la, me selman mon ava reanmenn ankor e nou ava gete ki nou kapab fer. Akoz depi avan zot pa ti'n panse pran Bel Ombre, zot ti'n kapab fini fer li. E lannen prosenn oubyen la, nou manrmay ti'n kapab ganny en zoli lekol laba. Akoz dernyen ler ki zot fer sa? Nou kapab mazinen ki kapab deroule dan sa 1 erdtan edmi avan lekol i konmanse toulezour. Zot pa kapab tape plan koumsa. Prezan i aste sa bann piti la fer legzamen IGCSE Desanm, ou pe bouz zot, extra class tou cancel, e ki sa tousala? I normal ki i annan sa bann kalite reaksyon akoz konmsi zot pa tro konnen kote bann zanfan pe ale. Apre, plis reaksyon in ariv lo transpor, lorganizasyon bis, akoz zot in vwar pour dir ler bis ki nou pe mete i i tro boner. Larestan zot in demann kestyon ki nou'n nobou klarifye, kot i konsern grander laklas, lakantite laklas, fasilite ki pou annan, sa nou'n nobou kapab klersi. Bann konsern sekirite ki'n leve i plito bann konsern ki paran i annan an relasyon avek si zot zanfan pou sorti boner se zot, si tro boner pou ariv se zot, e si tro boner pou ariv kot lekol. Me kot i konsern kot lekol, sa nou'n reasir paran pour dir nou pe mete bann sekirite neseser, enkli warden adisyonnel, enkli sekirite adisyonnel pour fer sir ki marmay i an sekirite letan zot in ariv kot lekol. Bokou sa bann paran i osi annan zanfan ki dan lekol primer La Rosière, bann etidyan ki ti osi sipoze bouz Belonie apartir larantre. E la ti annan sizesyon ki larantre i ganny anvoye, vi ki travay konstriksyon pa ankor toutafe konplete. Madanm Odile de Comarmond, sekreter prensipal pour ledikasyon ptit anfans, primer e segonder. Nou'n dir ou pour dir i annan vre, i annan serten louvraz ankor ki ankor pe ganny fer. Menm si mon pou dir ou anndan i pou'n pare Lendi, me kekfwa ou bann zanfan avek problenm medikal akoz i pou annan lapousyer deor kot sa de lab pe ganny fer. Alors kekfwa pour rezon safety, i pli byen si nou postpone nou larantre pour en semenn. Ou konpran? Si nou postpone nou larantre pour en semenn, i a donn letan klersi tou sa bann lapousyer ki nou pe koz lo la, i a ganny letan pour fer tou bann lezot laranzman ki annan pour fer, pour nou kapab konmanse Lendi le 16. Annefe, larantre pe anvoye pour tou etidyan primer ki devret dan lekol La Rosière, enkli bann ki al Mont Fleuri, vi ki annan paran ki annan zanfan dan toulede lekol. Sa sanzman pou fer ki tou zot zanfan, ki swa pou al Mont Fleuri ou Belonie, pou aprezan konmans lekol ansanm. Etidyan Belonie ki ti pou al NISTI Bel Ombre pou aprezan antre lekol en semenn pli tar zot osi. Bann reaksyon ki nou ti ekspekte, akoz ler ou pe bouz bann zanfan koumsa, paran i annan bann mixed feelings, bann mixed reactions. Me bann keksoz ki zot in take up i bann zafer ki mwan personnelman, mon ti zwenn avek minis, premye lanons ki sa ti ganny fer, nou ti take up. OK, mon ti met bann konsern devan, e mon ti dir, be OK, what about Perseverance? What about English River? Menm mon ti dir, be OK, si napa plas, be Mont Fleuri osi. Petet pou bouz, pran Mont Fleuri, bouz anvil, pran Belonie, bouz anba anler. Me tou sa bann landrwa in ganny eksplore. E ti napa sa opsyon NISTI Belonie in vini. I annan bann pwen, ou konnen, i pa fasil pour en paran, petet pour en zanfan, parey pe dir, leve 5 er bomaten. Bann vizit ki ti pou fer dan sa bann lekol konsernen demen, in osi anvoye aprezan. I annan en demann pour plis dimoun kalifye ki enstal sistenm fotovoltaik dan pei. Lenstiti pour Teknolozi, SIT, in konmans demars pour enplimant bann progranm ki pli tar zot swete a ganny akredite avek lotorite kalifikasyon SQA. Dan en sesyon sa semenn, SIT in rankontre en group dimoun ki dan biznes enstal sistenm fotovoltaik kot zot in partaz konesans. An Mars sa lannen, en group ansenyan SIT ti swiv formasyon La Réunion apele TechSol ki dan biznes fotovoltaik anba progranm lenerzi Komisyon Losean Endyen, COI. Asistan teknik pour bann enzenyer kot progranm lenerzi COI, Denis Morel, i dir ki sa in permet Sesel ranforsi son kapasite. J'ai été formé à La Réunion grâce au programme énergie de la COI. Le bénéfice de cette formation, en fait, c'est d'avoir localement la capacité de former des experts sur l'efficacité énergétique, ça c'est un autre point, mais plutôt sur les énergies renouvelables pour cette séance. Sesyon ti baze lo lenstalasyon fotovoltaik, ki konpri pano soler ek water heater. Direkter SIT, Msye Hubert Barbet, i dir ki zot oule anmenn plis formasyon pour bann dimoun ki fer lenstalasyon dan sa sekter ki pe grandi. Sa proze se pour fer sir ki dimoun an zeneral e bann enstalater dan PV, menm pa zis PV, me osi pour solar water heating, zot konn byen zot rol, ler zot fer zot kontra, zot ganny bann kliyan pour travay avek, bann kliyan i kapab santi zot konfidan pour dir bann dimoun i annan kapasite pour fer sa bann enstalasyon. Sa progranm ki la, nou le fer li, konman nou apel sa, en standalone, pour nou kapab advertise e envit lezot enstalater ki egziste dan pei pour zot vin swiv. Nou pe asire pour dir sa progranm li menm i ganny validated par SQA. E avek Seychelles Energy Commission, petet dan lefitir nou pou war ki okenn dimoun ki bezwen enstal bann PV Sesel pou bezwen pas par nou pour fer lantrennman osi petet en legzamen pour ganny sertifye. SIT pou enplimant sa progranm sertifikasyon an partenarya avek Komisyon Lenerzi. Sef Egzekitif sa komisyon, Msye Tony Imaduwa, i dir ki travay konzwent pou permet zot asire ki bann lenstalasyon ki ganny fer i lo standar. Kot komisyon, nou set bann standar, bann spesifikasyon pour sistenm soler, sistenm termal pour delo so. E avek sa, i vin sa bout kot nou bezwen sertifye bann enstalater. E sertifye i enportan ki nou ensure ki nou etabli sa safety requirement. Akoz nou pe servi en teknolozi ki annan serten risk avek. E i enportan ki sa dimoun ki fer lenstalasyon i ganny byen train, i ganny byen sertifye. I zis parey pour elektrisyen menm. OK? E i enportan ki SIT i annan sa kapasite pour undertake sa bann certification program, sa bann training pour sa bann profesyonnel. SIT i oule devlop plis sesyon lo fotovoltaik e ofer formasyon a kourt term pour benefisye plis dimoun dan sa lendistri. Lazans ki fer promosyon pour bann pti biznes dan pei, SA, in organiz en sesyon refleksyon pour bann antreprener lo Zil Pros. Lo progranm ti annan en seri prezantasyon lo lantreprenarya par plizyer dimoun, enkli serten zenn antreprener ki'n konn sikse. I pa zanmen tro boner pour en zenn konn sikse dan lavi. Dan sa lemonn modern avek teknolozi e internet alaporte tou dimoun, bann zenn antreprener i santi zot konfortab e konfidan pour vann zot lide e konn sikse. Zisteman, premye rankont Lazans Lantrepriz Sesel, ISA, ti fer kot lotel Oasis Grand Anse Praslin e plizyer size ti ganny aborde. Robert Payet, manager Le Duc de Praslin, i rakonte ki mannyer li in kontinyen avek biznes ki son paran ti deza annan. Annan bokou dimoun pa oule kontinyen sa ki deza petet la, ou kapab grow li pli byen. Zot pa bezwen fer lot keksoz. Wi, si ou war loportinite i donnen, wi, me selman ou bezwen mazinen osi, si i annan keksoz ki deza la, i annan en fondasyon ki deza la, ou bezwen petet kontinyen lo la. So, mon'n touzour ankouraze e osi, ler ou paran i war ou enterese ek sa biznes, i pou donn li lankourazman pour li fer pli byen. Si ou pa, i war ou napa lentere avek sa biznes, i pou napa lentere osi pour ed ou pour grow sa biznes. So, sa i vin paran zanfan. Mon'n la, apre mon'n al, François pa dir, mon'n vreman travay dir avek zot pour ed zot mannyer mon kapab, apre lekol, al donn mon papa lanmen donn manze poul, anmas dizef, al donn manman lanmen balye lakour, kantite travay mon fer. Nadia Bédier ti koz dan en perspektiv en zenn dirizan konman en antreprener, e dan son prezantasyon, i ti tous bann diferan konpetans ki antreprener i bezwen pour konn sikse. E lenportans pour annan bann bon skills, e son lenportans dan asire ki ou annan kontinite dan ou biznes. E in en moman kekfwa enformatif pour bann zenn ki ti la, me pour bann business leaders ki ti deza la, akoz i deza annan serten antreprener ki ti prezan, i plito en moman pour zot fer analiz zot prop style leadership. Trevor Matombe, sorti kot lekol Praslin Segonder, ti fer refleksyon lo lantreprenarya e i krwar ki zenn i lavenir pour fer sa sekter devlope. Well, mwan, mon krwar lantreprenarya i biznes. E nou konman nou zenn, nou kapab ede pour montre ki nou, nou sa lavenir pour devlop biznes, pour fer Sesel mont pli o. Kordinater bann aktivite dan lasemenn lantreprenarya, Peter Roselli, li ti abord The Psychology of Idea Market, an Angle, ouswa sa prosesis kot sa lespri, sa rev, ouswa lide en antreprener pour li kapab ariv lo marse avek. I dir ki pandan en bon pe lannen, zot pe konsantre ki mannyer pour devlop bann lide. Pour nou war tro bokou dimoun i fer menm kalite biznes parey. So, kan i annan en kantite lezot keksoz. So, nou come up avek en eksplorasyon, nou anvoy ou dan en zone kot ou kapab explore konn ou lekor, premyerman, konn ou bann skills, ou bann abilities ki ou annan, parey driving. Driving i en skill, but ou kapab turn that skill into a business. Ou konpran? So, nou go through sa process e nou explore e nou senm diferan lide. E lide ki la nou pe mars avek se ou fer en restoran flote dan en balon lo Victoria, ki i pou annan en market pour sa, me prezan nou bezwen rode how to make it happen. avek tou nou bann lanpayaz biznes ki nou konnen. Sa menm aktivite ti ganny fer lo La Digue. Pour mwan, ler mon ekoute, lide ki Peter pe met devan, i vreman fantastik. Me selman par deryer sa, letan mon pe ekoute, i annan bann keksoz ki'n ganny dir pour met li an pratik, letan ou pare pour bouz devan pour met li an pratik, i annan diferan kalite lobstak ki ganny mete. Pa al tro lwen pour mon get lezot dimoun, mon get lo mwan menm, akoz mwan osi mon annan bokou proze ki mon'n asize, mon'n ekri pandan bann ti letan ki mon'n La Digue. Me selman proze i zoli, ou pran ou anmenn devan zot, zot menm zot trouve pour dir proze i zoli, me selman ler pour met li an aksyon, ki zot war pour dir lobstak i ganny mete. Koumsa, pour en kliyan pa pran lakle bat dan ou figir, dir li donn li en refund. Le 27 Out lannen prosen pou fer 250 an depi ki premye dimoun ti vin etabli zot Sesel. Tout en seri aktivite pe ganny planifye pour sa lafet ki pou selebre pandan en an. E se le 17 sa mwan ki bann aktivite pou lanse ofisyelman. Menm si dapre listwar, Sesel ti ganny frekante par plizyer maren e osi pirat lo zot vwayaz depi bann lannen 1500 an montan, sete selman le 27 Out 1970 ki bann premye dimoun ti aktyelman konmans etabli zot isi pour reste. Sa ti en group ki ti konpri 15 zonm blan, wit lesklav e senk Endyen ki ti'n debarke lo zil Sent Ann abor en bato apele Télémaque anba direksyon Kaptenn Leblanc Lecor. Lannen prosenn, le 27 Out, pou fer egzakteman 250 an depi sa bann premye zabitan. Chairman komite ki pe organiz aktivite pour selebre sa laniverser, Madanm Sherine Francis, i dir sa en levennman ki diferan e ki personn pa devret manke. Mon pa krwar nou tou nou pou ganny sans pour sa next big milestone, kekfwa ki pou 300 an laniverser nou pei. So, nou tou nou devret pran sa loportinite pour fer maximum e be part of the celebration. Nou annan en kantite achievement pour nou selebre. Sa parkour pour nou ariv kot nou ete. E pa bliye, mon krwar keksoz pli enportan dan sa selebrasyon, se ki nou pou selebre nou leritaz. I pou en lannen kot nou pou met kiltir alavan dan tou keksoz. Dan tou sa selebrasyon, si i annan keksoz ki pou sorti for, se nou kiltir, nou leritaz Sesel, kot nou sorti. I pou en bon sours ledikasyon pour nou bann zanfan. Aktivite pour mark selebrasyon sa laniverser pou lanse ankor dan 12 zour, le 17 Septanm, e sa pou enkli diferan konpetisyon, tel ki konpetisyon desen, e osi pour design en kostim nasyonal parmi lezot ki pou lanse. Sa bann aktivite pou ale ziska le 19 Desanm, kot countdown pour sa selebrasyon 250 an laniverser pou konmanse. Sa ziska le 27 Out, zour aktivite prensipal. Madanm Francis i dir pandan sa letan zot pou annan plizyer progranm lo medya pour montre listwar e parkour Sesel sa dernyen 250 an. Pou osi annan aktivite lo nivo lekol, distrik e nasyonal. Zour prensipal selebrasyon, le 27 Out lannen prosenn, i ekspekte annan parad ki pe osi ganny planifye. I osi ekspekte annan bann moniman e senbol ki pou mete dan lavil e osi lo Praslin. In dir pour sa selebrasyon, gouvernman in met 8 milyon roupi a dispozisyon sa komite. An plis ki sa, zot pe osi demann piblik e osi bann lakonpannyen pour kontribye anver sa selebrasyon. Ou kapab kontribye in kind, kot ou kapab ofer ou servis, ofer serten ou servis pour ede build up sa levennman. Nou pou annan sa ki nou apel bann bwat kondannen, ki nou pou met en pe partou, dan bann, ki nou pe mazinen, nou pou rod permisyon avek Minister Ledikasyon pour nou met dan bann lekol, dan bann landrwa ki en pti pe piblik, kot i annan dimoun, dan bann lotel, par egzanp. Nou pou bezwen sipor tou sa bann lorganizasyon pour nou kapab met sa bann bwat kondannen, enn. E pour ankouraz dimoun, whatever pti rakay ki ou annan, ouswa pli gro, kanmenm biye, met ladan. Nou anvi met en platform osi ki pou allow bann zanmi Sesel ki pa viv Sesel selman, ki deor, si zot anvi donate atraver the platform osi. Madanm Francis in dir ki enn fwa ki bann aktivite pour sa selebrasyon i finalize, zot pou pibliy lalis pour dimoun konnen kwa ki annan e pour zot organiz zot partisipasyon. Pour note ki dan sa selebrasyon, zil Sainte Anne, kot bann premye zabitan ti etabli zot, i ekspekte annan en mize oubyen en striktir ki mete laba pour fer rapel sa zour, le 27 Out 1770. Organizater Praslin Fiesta in promet en lazournen ranpli avek aktivite sa Sanmdi ki vini, tou pou konmans 7 er bomaten avek lavant legim, fri, dipen, gato, lavyann e lezot prodwi. I pou deroul lo Zil Eve e louvertir ofisyel pou fer 10 er. E toudswit apre sa, pou annan plizyer aktivite. Dernyen fwa ki sa levennman ti fer ti an 2016, e sa lepok i ti apel Praslin Culinary and Art Festival. Sa voyaz, konsantrasyon i pou lo lar selman. Praslin Fiesta pe ganny organize par Konsey Nasyonal pour Lar e Federasyon Artis Praslin. Bann prodwi, bann, well, lagrikiltir, fermye pe vann enn de prodwi, enn de bann street vendors ki pou vini, pou vin vann. Nou annan laspe ki nou apel li, lo kote la, nou annan laspe nou apel li art battle, kot la bann artis pou ganny en tenm pour zot penn lo la, zot ganny serten letan pour zot penn, e apre lafoul i zize. Nou sipoze annan recycling osi, legzibisyon recycling ki pou ganny, bann lekol pe pou demontre. E for lekol Baie Ste Anne ki pou demontre sa. E apre nou pou annan lo kote animasyon, nou pou annan nou bann animasyon par bann band. Annefe, nou annan trwa band, band Losean, band Tropical Stars. E apre, lo kote aswar, nou pou annan nou main show, en variety show, ki pou ganny back by Island Vibration. E la nou pou annan diferan bann santer lo Praslin ki pou sant bann sanson ki annan pour fer avek bann artis ki'n sorti Praslin. E apre, pli tar, nou pou annan en show ki pou ganny anime ankor by Island Vibration, e apre, Ruben ki pou nou main artis dan sa show. So, nou ekspekte pou annan en keksoz pour tou. Nouvel sports. Lekip foutbol Sesel in preski dir ganny eliminen dan kalifikasyon Lakoup Mondyal 2020 ki pou fer Qatar. E sa se akoz dan match ozordi, zot premye match leg round preliminer, Sesel ti perdi 3-0 kont Rwanda, Stad Linite. De parmi bann gol ti vin dan premye lanmwatye, swivan de corner pour bann viziter ganny lavans 2-0 half time. Match retour oubyen dezyenm leg pou zwe Mardi le 10 Septanm, Kigali, Rwanda. Latas Sesel pour sa enn match, pour li kalifye, i pou bezwen fer viktwar avek lekar kat gol. Sirman en misyon difisil. Nou ganny reaksyon lantrener par enterim lekip Sesel, Jan Mack. We have which players are playing today instead of other names, then they did a good game. We make some mistake both in the first and the second goal. Otherwise, we can keep it clean in the first half. In my opinion, the third goal is in a clear offside situation also. So it is a good team, of course, Rwanda. We don't have to shame for the performance. Of course, we are not happy with the result, but the performance itself, from the circumstances we had, I'm very happy. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.